Sangem ininen, sangeman ngahinang pikilandal masi ga'i sannang. Sangeman panganakan andane, panganeyan duk kambal. Hawal susedal masi inin, magpipitu iye si kudirul luma'ne, ga'i kasaw-sabutanne pikilannen bang ine. Sawe'ne inin mato'ane dende inalenan Ibu Nari. Darmasi. Da'a kew suse, masi de pe paguwa' anakmun, agarante ne. Pegge' sa'i bissā mato'anen ga' teggel tangis nakanakin ne. Ga' teggel, iluka ne we' pandeyin gawang bilikin. Ga' ne pagtilew ine-ine, pa'asek ne Darmasi mayaman andanen duk anaknen. Darmasi, kambal anakten, dende karuwe. Inantanan ne we' Darmasi anaknen kaduwe. Ga' teggel, patapit ne mato'a Darmasi inin mayaman ampunen iyem-iyem. Darmasi, sukur alhamdulillah paguwa' ne anaknun, kambal. Awe' hep bu pandey, kabisa ku ngase-ngase we' kambal anakkun. Sa' da'a kew takeddut si pina'inku inin. Anaknu sali-salihin, niya' problemane. Pegge' sa'i bissā pandeyin, ta'antan we' Darmasi da'akannen. Anaknu sali-salihin, ga' sampurna'. Ha? Ga' sampurna' we' ibu pandey. Sariyu iye. Duk taga buggul iye si bukutne. Duk niya' sakine. Sakine tamundang tagna' pe. Pe sa'i bissā pandeyin, pinayaman we' de nakanak duwanganin. Sa' da'a ne ka'am suse, bang haturbi pahāp-hāp duk tambalanbi pahāp-hāp nakanak iyu, masi du isab maka'ellum iye, insya Allah. Magsukul le bu pandey. Pegge' sa'i ne istorihin, binuranan ne we' Darmasi pandey inin mole'. 25 tahun palabey, hadje ne me' makanak makambal ininen, inalenan e' de Sukati duk Suniti. Darmasi ininen, amma'den, hinangnen, magpaku-paku hadja sīn si mato'anen, Ibu Nari. Bu bang atahat pangurung iyehin, da'anan pangamahanne Ibu Nari. Bu Ibu Nari ininen, ka'ellumannen. Suse du isab manamal, ga' ne ase-asene, sabab magluma'-luma'an du isab iye dine. Hadje ne Suniti, sa' binsana' istayil ka'ellumannen. Buggulan bukutnen, pengka' bettisnen, duk maghiket-hiket pe iye. Suniti ininen, duwe hadja inamahan we' ina'ne duk amma'ne. Pinagbidda' ka'ellumannen duk Sukati. Sukati, sakanen, ine-ine kabaya'anne pangurung iye, duk pinarakag iye manamal. Pegge' Suniti, magkawlan iye dine ga' niya' sawe'-sawe'ne. Bang iye pabagay si me' sakanen, duk me' ina'nen, amma'nen. Ilahagan iye, ga'i siye baya' patimukanne. Sampay ngisku ne Sukati, pegge' Suniti ga' niya' bakas palennananne, si luma' ne hadja iye kinulung kuwe' me' ina' amma'ne. Bang siye mangan, ina'ne, amma'ne, duk sakane, ga'i pinatampu Suniti ininen. Mangan-manganan iye dine, duk bisan me' semmekne, dambuwa'-buwa' du. Suniti ininen maghiket. Kuwe' bang iye hiket, da'anan kēmon dambuwa' luma'in, ga'i baya' si iye, sabab kahibukan siye. Sangem ininen, mole' Darmasi amban bakas pagdaganganne sayur amban tabu'. Duk sambil magtuy iye ningko', hapusan iye manamal. Ga' teggel tekka ne andanen mo'ohan iye bohe'. Darmasi, ubus ne sayurin? Ubusen be, bang bekkatan hadja ku la'i magagad ga' niya' lu'u melli, lisu' ne ku maghinang. Tabelli isab duwe kayu' du. Makalisu' ne pinakale hikit nakanak iyu'en. Ga' niya' du kagunahanne. Asal bang anak iyu'en, ansini' pe maghiket, sagaran ku hadja. Hāp pe iye bang patala' te amban luma' ne. Ga'i ne ku baya' katu'uhan. Kite subey kite ga'i ala' amban luma', pegge' pitu ko' me' matetto'e manganda Sukatihin. O, sa iyan. Na bang sa i', hāp pe kite miha labeyan, pala' te bi tu'u Suniti makaleman bang kite de tu'u maghiket. Aw, pitu ko' siye tu'u kēmon, ekka siye. Iye me' lella sōng manganda Sukatihin. Hāp pe kite miha labeyan. Ga'i sa i' ne pagbissāhan de magella andahin, pinatahala' we' de Suniti amban luma' ininen. Sabab hekka kuwe' sumu hina'a nganda Sukati. Duk hekka ne pagisunan me' magella anda ininen pasalan Suniti, kabaya'anden pina'ala' ne amban luma' ininen. Pegge' takale we' Suniti sa i' pagbissāhanden, patapit Suniti maghiket-hiket. Sinipa'an we' amma'nen, dina'ak ne tahala' amban luma' de iye. Ga'i ne siye magkalagihan si iye. Sampay ina'ne, dina'ak ne iye tahala'. Kami baya' si ka'u. Duma'in kew anak kami. Ame-ame, kew pitu balik. Duma'in kew ina'nu. Pegge' sa i' ne bissā ina'nen si iye, kuwat ne Suniti. Sambil tinolo'-tolo' ne iye we' amma'nen. Palengngan ne Suniti paluwas. Tasampang we' ne sakanin. Duk sōng lella manganda iyehin kinasahanne. Inantanan we' Suniti luwe sakanin. Bu pinihigan we' sakanin. Arak hebba' Suniti. Sampay sakanin, ilu isab baya' si iye. Ubus, palengngan ne si Uniti, matala amban siye, duk tahala' ne amban luma'in. Puwas billa'i, patenna' ne Suniti si ina' bahi'nen. 6 bulan palabey, patenna' ne Suniti si papu'ne ininen. Ubus kēmon me' a'a si bihing-bihingden, ga'i du isab baya' pe si Suniti, sabab maghiket ininen. Kēmon a'ahin ga'i baya' si iye, dina'ak iye tahala' billa'i, duk patala amban kawman ininen. Kinabunsihan iye manamal we' me' a'ahin, pinagidji'-idji'an. Kēmon a'a dem kawman ininen, ga'i baya' si iye. Dambuwa' ellew, ga'i ne hāp lessa Ibu Nari. Lumpu barannen, ga'i ne tumengge. Tinunggu'an ne hadja we' Suniti, papu'nen. Na, bang ku matey sine ne mangipat ka'uhin, sine ne patenna'annun? Da'a kew magbissā sa'i bahi', hinangku kēmon bang hadja kew kole'. Bu Suniti inin, pasōng bahangi, pasōng sakinen. Kahaba' iye hiket, niya' laha' patuhut amban dem behene. Pegge' sa'ili' ne papu'nen ga'i kole', pagpuwa' ne maglimos. Maku iye sīn si bihing-bihing luma'den kēmon. Suniti ininen masi pe bata'-bata', sa' pe panampilannen kuwe' ne a'a bahi', sabab kuwe' sakinen, duk sabab duk tungkudne, duk kokko' pe iye. Urungku, urungku sīn, piye-piye ne hadja, urungku. Kahaba' ellew, sa'i ne hadja takalehin. Maki urung iye sīn, maki urung iye sīn. Maglimos hadja Suniti inin para si ina' bahi'nen. He, sine kew? We'ey kew tu'u? O, tiya' bahi' pina'innun, tiya' ampunun, Suniti. Ay Suniti, ine kalagihannun, we'ey kew tu'u? Ga' niya' du kalagihannen na, pasagit hadja iye bi tu'u, hatul iye. Sundaluku Suniti, da'a ne kew suse, ga'i du ku ngusa', pina'asayinku tu'u si kawmanbi itu, da'a si mana, aku si Rem, alenkun si Rem. Pagpuwa' Suniti, inistorihan si Rem pasalan kahalan ka'ellumanden. Ma'ase' manamal si Rem, pinayaman we' ne a'a bahi'in. Duk makakeleng si Rem, ga' niya' takebbutne bisan ine. Ga' teggel, mole' ne si Rem ininen. Sampay iye si tengnga' lalan, pinikil-pikil pe we' ne ka'ellumande si Sunitihin duk Ibu Narihin. Ma'ase' iye manamal. Pagsangem balikin, wapat ne Ibu Nari. Magkalikubur ne Suniti. Ga' niya' sawe'-sawe'ne. Dindang-dindanganne du. Magtangisan iye sambil ngahikit-ngahikit. Pagubus iye mangalikubulin, pagkuwa' ne, pariyalem ne, pinayaman we' ne baran apu'ne. Duk sambil tinulukanne we' ne kinekkepan. Pagubus, bino'o ne we' ne hap luwang kubulin. Duk kinubul ne. Pagubus we' ne kinubul Ibu Nari, missala iye si kubul apu'ne inin. Sannang duk pahali ne kew lu'u ba'i, ga' niya' ne ngusa'-ngusa' ka'u. Sumpa'ku kēmon sasuku' mangahinang kite ga'i mahatulin magsusun. Males ku. Bales ku siye kēmon. Pagubus ne kinubul we' Suniti apu'ne inin, nengge ne iye. Duk tahala' iye amban kawman inin. Palengan iye nuhut-nuhut lalanin. Duk sampay hebba' ne Suniti na'an si tengnga' lalan inin. Ga' teggel, mole' ne si Rem, mole' bakas amban paghinanganne. Sa' dem pikilan si Rem ininen, masi Suniti duk Ibu Nari. Pagpuwa'ne, pasagid amban luma' Ibu Narihin. Pagsagidne, duk sambil maglohapan ne iye, ga' niya' a'a nambungan iye. Pe' ga' niya' a'a, pagpuwa'ne, balik ne. Duk lamud si Rem ininen. Ga' teggel, takitene ne Suniti, hebba', duk guwa'an laha' ne amban ulungne, duk pehene. Pagpuwa'ne tinabang. Rem, bo'ohun ku tahala' amban kawman inin, duk bang ku matey, kubulun ku si tampat ga' niya' ngata'uhanne. Pe' sa'i bissā Sunitihin, pagpuwa' si Rem, binengket ne Suniti, duk pinaruwa' ne diyata' sasakatannen. Sa' ga' bino'o we' si Rem tungkud Suniti ininen, inambanan we' ne duk laha'-laha'ne. Suniti, da'a kew suse, bo'ote kew hap hospital. Pe' sa'i bissā si Remin, takalenin, Suniti magdahing. Ga' teggel, wapat ne Suniti. Ga' niya' ne napasne. Pagkuwe' sangem balikin, paguwa' Suniti. Paguwa' iye balik manyata'. Tinekka we' ne kēmon sasuku' me' a'a bakas mangahinang siye ga'i mahatul, pinapatey dambuwa'-dambuwa'. Sa inin ne maghāpin si kawmande ininen, hiyul ne me' a'ahin, pinagpiha ne we' de Suniti. Sampay tinekka we' de luma'i bunarihin pagpihahan Suniti. Pe' ga' tasuwa'de sampay jinadjag we' de luma'i bunari ininen. Kahaba' puwas-puwas magrib, paguwa' panyata' Sunitihin. Sampay tinekka ne we' me' a'a mahekka ininen amma' Sunitihin. Dina'ak we' de piniha Suniti. Bu pa'inde ga'i kata'uhan kami bang intag ne Suniti. Ubus ngajanji amma'nen, pihade sampay takasuwa'. Ga' teggel, piniha ne we' Darmasi Suniti. Sa' ga' takasuwa'de bang tumungan ne Suniti. Pegge' ga' takasuwa' we' Darmasi, pagpuwa'ne ngeddo' a'a ta'u. Dina'ak we' ne pinayaman Suniti bang intag ne. Darmasi ininen nagna' ne tinalew duk magsusun. Sampay ina' Suniti ininen taginep we' ne Suniti. We'ey ku siya-siya bi ka'am? We'ey ku patahala' bi amban luma'? We'ey ga' tambalan bi sakikun, ina'? Bisan kuwe'itu istelkun, masi ku anak bi. We'ey ku siya-siya bi, ina'? We'ey kam bi ma'ase' si aku, ina'? We'ey ku siya-siya bi? Pagsangem balikin, bino'o we' Sukati ellanen tuli si luma'de. Si luma'de si Darmasi. Sukati betteng ne. Sampay ne magpapandey si bakas mamandeyan siyehin. Pagpuwa' pandeyne ininen inistorihan. Sukati, tagna' kami inanakan duk si Suniti, kambangun, aku hep mamandeyan ka'amin, sa' pe ga' ne Suniti, maka'ase' iye. Sa' aku hep mangeddo'an iye tungkudin, tungkudne ili hep mamo'o-mo'o iye, hangkan iye manyata'. Pegge' sa'i bissā pandeyin Sukati ininen ga' ne takebbutne. Pagpuwa'ne, tinilew balik pandey ininen pasalan tungkud salinen. Maksudnun bahi' pandey pasalan tungkudnen, pu'unne manyata'? Awe' nak, aku mangeddo' tungkudnen si batakan binaneng taga Panunggu'. Ubus kuwe'itu subey takasuwa'nu kubul salinun, duk takubul tungkud iyan, duk ne sannang la'i salama-lamanen. Pegge' sa'i bissā pandeyin, pagpuwa' Sukati, tinipun me' ina' amma'nen, ellanen, duk a'a mata'u ininen. Piniha tungkudin, pe' sababan tungkud iyan, pu'un Suniti manyata'. Inakahan ne we' Sukati me' amma'nen, pina'in pandeyin. Ga' teggel, tekka ne Suniti, magpopok ne. Suniti, ma'apun kami, nak. Ga'i du pinakale we' Suniti bissā amma'nen. Magpuwa'a mataw ininen, ngeddo' bohe' tinawalan, sōng panampo' Suniti. Pinapatey we' Suniti kēmon diyalem luma' ininen, malaingkan kambalnen Sukati ga' pinapateynen. Niti, ma'apun ku, nak, ma'apun ku. Bisan ku sa'inin, anak bi ku, we'ey ku siya-siyabi. Bisan sa'inin bantukkun, masi ku anak bi. We'ey ka'am ga'i ma'ase' si aku? We'ey ku timanan bi? We'ey ku siya-siyabi, Amma'? Hawal ama' Sunitihin pinapatey we' ne kēmon, amma'ne, ina'ne, ella sakane, malaingkan Sukati ga' pinapateynen duk ga' inusa'nen. Ubus, paluwas ne Sukati ininen, magkilahapan maku tabang. Ga' teggel, tekka ne bagay Sukati ininen, Rukina. Sōng kite tahala' kite bi tu'u, samet kew. Pagsakay siye patapuk, na'an si kabatakan ininen. Kabatakan ininen, na'an paneddo'an abahi'in, iye tungkud Sunitihin. Duk niya' takasuwa' we' Rukina ininen, Tanyag. Takilaleku kabatakan ininen. Awe' aku iye du, daru isab kale-kaleku tanda' batakan ininen niya' panunggu'ne. Sukati niya' itu tasuwa'ku puyu'-puyu', takasuwa'ku la'i si tengnga' lalan, si seddihan luma' disi Ibu Nari, iya iye. Takilaleku iyu', asisaliku, Suniti. Puyu'-puyu' ininen dapu'nen Suniti. Sampay sangemin tu'u siye si batakan ininen ga' siye usa'. Suniti masi maglibutan, magpiham a'a kēmon bakas mangahina' siyehin, pinihak we' ne, pinapatey. Kahaba' ellew, me' a'a si kawman ininen, niya' hadja siye kinuhul. Pinapatey we' Suniti kēmon, iye me' a'a bakas mangahina' iyehin, waktune pe ellum. Pagpuwa' Rukina binu'u Sukati, pilihak tampat pakatimukanne puyu'-puyu' ininen pinayaman. Takilale we' Sukati, luma' ininen, luma' me' ina' bahi'nen tagna' pagpayamde, niya' bakas ngalarakne. Inin luma' me' ina' bahi'kun duk salikun. Pegge' sa'ili' maghapen pe si Ibu Nari duk Sunitihin, si Rem ininen, lammahan iye manamal. Ga'i kasabu-sabutanne pikilannen bang ine. Sabab ma'ase' iye manamal si duwangan ininen. Sampay siye matey, ga' tatabangne. Pagpuwa' si Rem, pinayaman Ibu Nari, pilihak kuburne. Binisita we' ne kubul ibu Nabihin. Sa inin ne hadja si Rem lamma manamal manonnong. Papuwa' si Rem ningkolo' na'an si kubul ibu Nabi ininen, duk sarta' inantanan we' ne batu si udduk kubul ibu Nabihin. Pag inantanan we' ne, missala ibu Nabi. Niya' takalene suwala. Suwala ininen, suwala ibu Nabi. Papuwa' si Rem pinakale bang ine bissā ibu Nabi ininen. O kew anakku Rem, bang makajari si ka'u tabanganun ku, lihahun aku tungkud sunitihin eddo'un. Bang takasuwa'nu, turananun balik hap kabbun batakan iye pangeddo'an iye pandeyin. Pa'uddukun hadja la'i si batakan iyan. Duk ne tennang suniti, duk ne tennang ro'nen, tabanganun ne ku nak, ka'u du inase-asekun, ga' niya' seddili. Pihahun aku tungkud iyan. Bang ne takasuwa'nu, palalenun kubul sunitihin, pina'abe si aku. Pegge' sa'i bissā ibu Narihin pu si Rem, papuwa' si Rem balik ne. Tinuhut we' ne kēmon bissā duk pasan ibu Nari iyan. Piniha we' ne tungkud sunitihin sampay takasuwa'ne. Pag ellew dambuwa'in, papuwa' Sukati duk bagaynen magbo'o imam hap luma' ininen. Binassahan we' de Kur'an me' mamatey duwangan ininen. Ga' teggel, tekka ne suniti. Masi takite-kite we' sakanen. Magubas Sukati paguwa' duk bagaynen magtabang. Ga' teggel, tekka ne si Rem duk inistorihan we' Sukati bang ine hātinen. Papuwa' si Rem bino'o si Sukati duk bagaynen. Ga' teggel, takite we' si Rem patulu lamban bukutan suniti. Papuwa' si Rem pinahali sasakatannen duk sarta' labo' ne puyu'-puyu' ininen iye inantanan bagay Sukati ininen. Pegge' labo' panyap ininen magpayam Rukina duk Sukati. Behu kata'uhande panyap iyan hati' pu'unde tatu'un bang intag siye we' suniti. Papuwa' si Rem patapit ne hap suniti. Duk magluhapan ne saka sunitihin dina'ak iye patapit kuwe' iye usa' suniti. Ga' pakale si Rem patapit du iye. Bino'o we' ne magbissā suniti. Suniti, kuwe'itu bo'ote kew magbissā. Niya' pasan apu'nun si aku, dina'ak we' ne piniha tungkudnun. Dina'ak we' ne tinuranan balik hap tampat bang intag pangeddo'an abu' pandeyin iye tungkudnu iyu'. Bang kew baya' isunku, pangurungun ne aku tungkudnu iyu', duk ne ka'am sannang si alamnu. Papituhun ne, tuhutte iye bissā. apu'nun, pegge' aku kapagpasanannen. Ga' teggel, paruwa'i ne Sukati, binowe' ne magbissā Salinen, makima'ap ne iye si Saline ininen. Saliku Suniti, ma'apun ku, magsusun ku, ma'apun ku, ma'apun ku. Ampunun ku Suniti, pangurungun ne tungkudnu iyu'en, pabalik kami ne si dapu'nen. Pegge' sa'i bissā Sukatihin, pangurung ne we' Suniti tungkudnen, duk lanyap ne iye. Dambuwa' si dem Sukati, Rukina, tinuranan ne tungkud ininen, iye hap tampat bang intag pangeddo'an pandey ininen. Dambuwa' de tinuranan ne hap tampat kabatakan binaning iyan. Pagtinuranan we' de, inuddukan si tampat batakan ininen. Pagpuwa' si dem, ma'id si nakura' kawman ininen pinapinda kubul Sunitihin hap bihing kubul Ibu Nari. Binowe' si dem magbissā nakura' ininen. Ga' teggel tapinda ne kubul Sunitihin. Apu'ku, saliku, bang panisab ka'am. Sannang ne lu'u si alambi, maku ku ma'ap si ka'am karuwangan. Waktu iyan du bang ku manamal. Pagubus Sukati mamissahin, peddi'an iye betteng. Pagpeddi'an iye betteng, pagpuwa' si demi, bino'o hap sasakatannen pinaruwa'. Pagla'i si sakatannen, ga' siye bisan tapalengngan, nganak ne Sukati. Duk musiyat manamal Sukati. Kambar anaknen. Ka'am ne bahala' si anakku duwangan ininen. Ipatun bi siye pahāp-hāp. Da'a siye paglugi' labahun. Kalasahanun bi siye karuwangan. Bang niya' dambuwa' iyan, subey isab niya' si dambuwa' iyan. Kalasahanun bi siye, da'a siye siya-siyahun bi ame-ame si ka'am. Duk da'a ne istorihun bi bang ine ilabeyankun, duk ilabeyan me' ina'kun, duk amma'kun. Pagubus Sukati mamissahin, wapat ne Sukati. Duk ineddo' ne nakanakin we' si Remi duk Rukina, tinippi ne we' de nakanak kambal ininen, anak Sukati.